D'Präisdeierecht, déi hei vun dem Sprit an d'Präisdeierecht vun dem Hëtzes, Dir Dammen an Dir Hären, déi geet hei am Land och bei gudde Gehälter bis wäit an d'Mëttelschicht mëttlerweil eran. An et heescht duerfir fir d'CSV ganz kloer, d'Leit elo zolidd ze entlaaschten. Nun hat d'Regierung, an d'Madame Vizepremier huet dat gesot, dee sougenannten Energiedësch zesummegeruff, deen absolut enttäuschend war. D'Moossnamen, déi d'Regierung bis elo ugekënnegt hunn, sinn absolut net am Verhältnis zu de Méikäschten, déi d'Leit ze droen hunn. An dobäi beräichert sech de Staat mat all Liter verkraafte Sprit an Heizungsmasutt och nach direkt um Bockel vu senge Bierger. Dat ass net fair, dat ass net gerecht an dat ass fir eis moralesch och net an der Rei. Ee Liter Bensinn, 95er, kascht een Euro, ech widderhuelen et nach eng Kéier, een Euro 89. Dovunner ginn, Dir Dammen an Dir Hären, 80 Cent un de Staat. Am Kloertext, Op engem Liter Bensinn an dësen Zäite kasséiert de Staat 44 Prozent Taxen. D'Leit packen et net méi. D'Leit brauchen elo keng Geopolitik, si brauche keng Beléierunge mat all, mee si brauche virun allem Alldags an Terrainspolitik. D'Leit brauche keng ideologesch Tabuen, mee pragmatesch an direkt ëmsetzbar Léisungen. Well, Dir Dammen an Dir Hären, mir hunn net just Stauen op eisen Tankstelle fir tanken ze goen, mee mir hu virun allem e Politikstau vun dëser blo-rout-grénger Regierung. Duerfir fuerdere mir, éischtens, eng zäitlech begrenzte Präisbrems um Sprit, um Heizungsmasutt an och um Gas. Zweetens, all Euro méi fir de Staat un Taxen an TVA duerch Energiepräishaussen zanter dem éischte Januar 2022 muss fir eis direkt an integral un d'Leit zréckbezuelt ginn. Drëttens, eng Ausweitung vun de Leit, déi an de Genoss vun der Allocation de vie chère kommen, an och eng Erhéijung vun dëser Zouwendung. Véiertens, en Eropsetze vun der Kilometerpauschal a vun dem Kilometergeld. Béid sinn zënter Joren, fir déi eng souguer Joerzéngten, net méi ugepasst ginn. Et heescht duerfir elo, et geet duer mam Nokucken an et heescht elo ze handelen. Madame Lenert, ech wëll Iech net ze no trieden, mee Dir hutt iwwerhaapt näischt gesot. Dir hutt just gesot, datt eng Tripartite giff zesummekommen. Et konnt, et konnt keen Oppositiounspolitiker dorobber reagéieren, well net eng eenzeg konkret Propositioun vun der Regierung oder vun der Majoritéit komm ass. D'Oppositioun huet Propositioune gemaach. Et kann een driwwer diskutéieren, iwwer déi eng an déi aner. Zumindest si vun enger Säit aus dësem Parlament konkret Propositioune si se si komm.